Ko alamatnyo kecek atas nama Tarpemi Alkaf. Paket den antah apo-apo sagodang ko. Manggarik tadi. Di ateh tu umai dak. Susah lo dek alamaik urang ko. Dak, Honda paket nan lo cari mi. Iyo, kan balanjo online lo bang teh. Iyo. Yang harus sabantar kah? Iyo. Tadi goni untuak ka ampaknyo buek muko. Ah, iyo tu boneka nah. Lai dak durian nyo, mak lah musim durian kini. Dak, ado boneka nan untuak anak-anak ulang tahun. Tu telepon, telepon. Boleh boneka. Baco telepon, eh. Ah, mati baiak lah kau pandai manelpon, Odeh. Mangito. Ah, tu lain tagiah nak balanjo online. Ya. Buat lagi. Tak bawa sobok, pandai manelpon ko, Odeh. Pandai lo balanjo online. Ni bilo ni pesan paket, dia tak mari pesan. Lah capokan lo pesan nah. Payah bono mancari alamaik urang ko, Tarpemi ko. Paket! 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 Lah, duit di rumah kali mah. Posan ni antah apo-apo. Bang! Assalamualaikum! Assalamualaikum! Paket! Kamano, eh? Iko umai mah. Harus lah tibo aturannyo nah. Akan turun. Ha. Ha, kau nak apo nah? Aja, Kak. Halo, assalamualaikum. Iko Tarpemi Alkaf. Maanta paket ka rumah bang ah. Eh, di mano tu, Bang? Awak kan di kandang. Ah, iyolah, di kandang. Kok kandang jawi tu? Ah, iyolah, nanti tu. Ah, iyolah, tunggu. Dah. Yup, assalamualaikum. Apo, Bang, tu pasan? Sanang ati anak dek dagiah boneka tu nah. Baik. Boneka. Tapi kok lah gadang tu anak ko dek boneka, bahagia leh. Nak gadih lo. Untuak nak gadih. Laki cari leh. Iyo, jauah leh kanang jawi. Iyo. Laki cari leh dak boneka tu jo ka dibolian doh. Main aja. Iko lo paket mangso mangko bono posan lo. Nah, mano paket tu je? Ah, ka rumah tadi. Iyolah, bajadiak mancari rumah deh. Yo, awak ka kota ni kandang. Kau pakai lah litak ni. Tanya bungik ah. Apo posanan? Ah, tolong, Dek. Manggarik ajo jak takuik ni. Ah, cukup, cukup lah. Itu ya nah. Oh, dah paket ya. Ini ndak tahu tu manggarik ajo jak takuiknyo, mulai jak nanyo dah. Oh. Ya boneka. Apo-apo paket? Hah? Boneka. Boneka? Ya. Lah potang mano tibo deh. Ya, baa apo leh mancari lamek bang tu, nan payah bang tu. Ya, godang paket nah, tak bayar. Dak apo-apo paket nyo, posannyo, Pak. Manggarik ajo takonyo, pas naiak onda. Manggarik baa apo yo, ha? Boneka, boneka yo. Nyo boneka tu. Iko boneka apo den banyak nan ka den antan leh mah, pambayaran leh. Eh, Pak, cek barang mah nyo. Ya, cek lah. Oh, untuk apo ulang tahun anak, itulah. Boneka buliah. Nah. Nah, iyo ancak apo mah. Nah, iyolah, sudah baju bali mah. Pantang, eh. Urang mah sana. Apo? Tapi boneka. Apo boneka? Apo ya? Astagfirullahaladzim, eh. Batua dek manggarik, eh, tako mah. Apo ko dek? Urang mah sana. Awaknyo pakai sana ado uang. Apo di ontok-ontok ang dalam goni tu? Dan boneka nan posan apo ko? Manusia bontuak iko nan apo? Sampai urang kayo je tu iyo. Dek den ndak tantu dek bang den sabagai kurirnyo. Kini bayia paket ah. Den baliak lai. Iko lo bontuaknyo ha. Ha. Dak, dak, dak amuah ni. Dak, masuak itu dah ka iko deh. Bawa baliak. Bawa baliak. Dak, dak lai mah. Apo di ontok-ontok jo di dalam goni tu tako? Tapi den iyo kanai pakai. Ndak kanai buang baliak lai ni. Bang balanjo online jo Bang Ical, dak itu cak den ka Bang Ical tako. Iyo dah. Ko pakai untuak anak. Ko dak ado ulang tahun, ko so balaki anak model ko, ko paket namo bentar. Lah basisungui, eh. Ko buek najo lah ka anak Bang Ical tu. Dak, den dak tarimo deh. Ang, pokok ang bawa ka baliak. Entah dari manusia, entah apo untuak ko yang ah. Den ko nan maleh, den nan baronti, den suok jadi apo ni. Den dak gadang buang baliak lah, den, bialah den baronti. Angkek, angkek liak. Masuak, masuak apo liak? Jandang tu. Tingga ko campak untuak kumpai tu nah. Mungkin boneka yang kau tibo. Den raso mungkin Ni baliak ko main duang tan. Ya. Ni main duang. Boneka apak duo iko, eh, nah, tu dek iko yang kirim, eh. Tu nak banyak untung, eh, toko tu, eh. Di urang toko kan, iyolah mungkin barogo boneka daripado iko dek mah. Nyo bali yo agak murah lah, batang. Yo, bang itu baitu lah. Mamosan dak joleh-joleh. Nan kini piti paket jo babayia dah. Tak kena bayia ko nah. Antah manusia, antah setan, antah apo kini yang. Dia ndak tontu deh, ko antu sagalo macam eh, ko ah. Honda tu apo lah, minyak, minyak apo, apo. Paket apo untuak iko? Boneka lah nan posan tibo, bang. Manusia. Setan ko manusia ko. Ndak, ndak joleh dan piti tu lah, piti paket. Ndak, ndak kan. Nyo Honda dan dijua. Ah, tu lah bajalan yang ah. Ha. Dia nyo poi. Dak, dak kan aja tu. Dak. Dia salamo ko manusia nan baok nyo mah. Ndak tantu tu dak namo dia mambuka deh. Kini bayia lah. Dak, dak, minyak Honda tu jadi juo. Dak, baok lah baliak. Den dak tu. Den dak ka mambaok deh. Yo. Dak ka lai ko doh, mah apo ko. Anak nan katanyo untuak ko, eh, nyo boneka posan nyo tibo urang untuak ko, ha. Siang-siang ajo nan ado uang ampek nyo bungkuih. Inyo ko nyontok ajo lah ko nyo dibungkuih. Ambiak dak, anak dak ka bayia deh. Saradiang lai tu. Ini sakik ati den untuak ko. Nyo Honda awak abih deh. Nyo dak nyo bayia, oh, ndak nyo bayia. Belok-belok deh. Paket tinggal. Mati bayang, tinggal situ. Pada embok ah. Maniayuang. Paket. Paket.